Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz, hnamv jienv yietc zungv mienh muoz dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih. Mienh muoz aac, yiem naaiv zaang mbuo juangc jienv hoqc yietc norm hoqc dauh gorngv taux yie maiv weic kuv fienx nyaiv. Ging-Sou yiem Da'nyeic Ti^mo^tai da'yietv zaang, yiem da'betv yiemc mingh taux 12 yiemc, caux yiem Lomaa Sou da'yietv zaang 16 yiemc. Da'nyeic Ti^mo^tai da'yietv zaang da'betv yiemc mingh taux 12 yiemc, caux yiem Lomaa Sou da'yietv zaang 16 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Hnangv naaic, maiv dungx nyaiv tengx mbuo nyei Ziouv Yesu zoux zorng-zengx. Yie weic Giduc zuqc wuonx jienv loh, meih yaac maiv dungx weic yie nyaiv. Daaux nzuonx meih yaac oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv weic kuv fienx maaih buonc siouc kouv. Tin-Hungh njoux mbuo, yaac heuc mbuo daaih zoux ninh nyei cing-nzengc mienh, maiv zeiz weic mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic, se ei ninh ganh nyei za'eix caux ninh nyei en hnangv. Naaiv nyungc en, yiem dongh corc maanc gouv maanc doic wuov zanc, Tin-Hungh longc Giduc Yesu ceix bun mbuo. Mv baac ih zanc mbuo nyei Njoux Ziouv Giduc Yesu njiec daaih biux mengh naaiv nyungc en, weic zuqc Giduc mietc nzengc daic nyei qaqv, yaac longc kuv fienx bun mienh hiuv duqv yietc liuz maiv haih daic nyei maengc. Tin-Hungh paaiv yie zoux zunh doz mienh, zoux gong-zoh yaac zoux fin-saeng zunh naaiv kuv fienx. Weic naaiv kuv fienx yie ih zanc hnangv naaiv nor siouc kouv. Mv baac yie maiv nyaiv, weic zuqc hiuv duqv yie sienx nyei se haaix dauh, yaac hiuv dingc yie jiu bun ninh nyei, ninh haih beu jienv taux siemv zuiz wuov norm hnoi. Yiem Lomaa Sou da'yietv zaang 16 yiemc gorngv, Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fingx-fingx Janx. Sienx dingc Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Yiem naaiv douc Ging-Sou, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv yietc norm hoqc dauh, gorngv taux weic kuv fienx yie maiv nyaiv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv norm hoqc dauh jiex i ginc. Da'yietv ginc, yie maiv nyaiv weic naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv njoux maanc mienh. Da'nyeic ginc, Yie maiv nyaiv weic zuqc yie hiuv duqv yie sienx haaix dauh. Taux naaiv, mbuo lomh nzoih juangc jienv yietv nyeic nyei fei fangv i ginc coqv gorngv jiex daaih. Da'yietv ginc, yie maiv nyaiv weic kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv njoux maanc mienh. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou da'1 zaang 16 yiemc gorngv nor, yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fingx-fingx Janx. Ndaangc jiex mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo se benx ziangh jienv mv baac dorngx daic mingh nyei mienh. Hnangv Saaditc jiu-baang, Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv meih maaih mengh ziangh jienv nyei, mv baac meih daic mi'aqv. Mbuo za'gengh ziangh jienv nyei mv baac mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic, weic zuqc mbuo zuqc Tin-Hungh nouz jienv mbuo, zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz mbuo. Mbuo maiv duqv caux Tin-Hungh dongh ziangh maengc nyei gorn ziangh jienv. Weic naaiv, ei Tin-Hungh mangc, mbuo se benx daic mingh nyei mienh. Se gorngv mbuo maiv sienx Ziouv Yesu Giduc, mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo ziangh jienv mv baac za'gengh hnangv daic mingh nyei mienh. Mienh muoz aac, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo se dorngx daic mingh nyei mienh, liuz ih zanc maaih fienx gorngv mbuo maiv zuqc daic aqv. Maaih dauh haih daaih njoux mbuo biaux ndutv zuqc daic nyei qaqv, liuz mbuo hnangv haaix nor hnamv? Mbuo a'hneiv fai mbuo nyaiv? Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh a'hneiv, weic zuqc mbuo baamh mienh dauh dauh zuqc suei yiem daic nyei qaqv, liuz bun mbuo baamh mienh dauh dauh zuqc daic, maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv, weic zuqc mbuo baamh mienh dauh dauh baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Hnangv naaic, oix duqv yietc liuz nyei maengc, oix duqv yietc liuz ziangh jienv. Naaiv se dauh dauh baamh mienh nyei oix. Yiem Meiv Guoqv maaih norm biauv, an camv dauh mienh butv zoih nyei sei. Ninh mbuo zorqv sei an bieqc tongv mingh zoux namx an jienv, weic bun sei maiv huv fai maiv zueiz. Yietc zungv naaiv deix butv zoih mienh, dongh maiv gaengh jiex seix nyei ziangh hoc wuov zanc, ninh mbuo nyei oix se dongh ninh mbuo daic mingh nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix hnangv naaic nor zoux, weic bun ninh mbuo maaih norm ziangh hoc haih nangh daaih. Ninh mbuo nyei hmuangv doic yaac fih hnangv nyei hnangv naaic nor oix, oix ninh mbuo nyei dorn fai ninh mbuo nyei nqox maaih norm ziangh hoc haih nangh daaih, an jienv tongv zoux namx mingh, zuov jienv ndie-sai wuov bung. Hnamv jienv maaih hnoi ndie-sai haih zoux duqv ninh mbuo nangh daaih. Naaiv bun mbuo buatc taux dauh dauh mienh oix duqv ziangh ndaauv, oix duqv ziangh lauh. Mv baac yietc zungv maiv haih nangh duqv, weic zuqc baamh mienh maiv haih zoux duqv pien Tin-Hungh dingc daaih nyei eix. Hnangv Hipv^lu Sou da'9 zaang 27 yiemc gorngv nor, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Ziouv nyei waac yiem Gorngv Seix Zaangc yaac mengh mengh nyei gorngv mbuox mbuo, nyungc-nyungc maaih dingc daaih nyei cun-ciou. Yiem lungh ndiev maanc sic maaih dingc daaih nyei ziangh hoc, maaih ziangh hoc cuotv seix, maaih ziangh hoc guei seix. Mv baac dongh baamh mienh maiv haih zoux duqv nyei, Tin-Hungh haih zoux duqv. Kungx maaih Ziouv Yesu Giduc, dongh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, mbenc ziangx daaih weic njoux lungh ndiev mienh nyei Ziouv, cingx daaih haih bun baamh mienh duqv yietc liuz nyei maengc hnangv, bun mbuo haaix dauh dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv, maiv zuqc yiem deic nyuoqc yietc liuz nyei zuqc siouc kouv. Naaiv nyungc kuv fienx, naaiv nyungc domh qaqv, maiv maaih haaix dauh mienh, yaac maiv maaih haaix dauh zienh, maiv maaih haaix dauh ziouv yiem naaiv baamh gen haih zoux duqv. Weic zuqc cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux. Weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox, bun lungh ndiev maanc mienh oix zuqc kaux duqv njoux. Weic naaiv kuv fienx, Baulo maiv nyaiv. Weic naaiv kuv fienx, Baulo buangv hnyouv yaac a'hneiv nyei zuqc siouc kouv. naaic taux yie ganh caux mbuo dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh ni? Mbuo sienx Ziouv Yesu, zuqc mienh ki, zuqc mienh gorngv doqc diqv dien, mbuo nyaiv aqv fai? Fai weic sienx Ziouv Yesu, mbuo cuotv hei horngc, mbuo maiv duqv a'nziaauc hnangv mienh, mbuo cuotv hei horngc, mbuo maiv duqv hopv diuv, mbuo maiv duqv hopv in, mbuo nyaiv caux mbuo nyei doic aqv fai? Tov mbuo oix zuqc hiuv longx yaac hnamv longx, bun mbuo biux mengh zoux nyei sic bun cing mbuo za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz, zoux nyei sic za'gengh bun cing mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mienh muoz aac, ih jaax naaiv douc ziangh hoc mbuo Iu-Mienh nyei mienh lunx, se gorngv ninh mbuo mingh hei horngc, njiec mungv zoux gong fai mingh nziaauc, ninh mbuo maiv oix gorngv mbuo Iu-Mienh waac aqv, weic zuqc ninh mbuo haiz nyaiv. Gorngv cuotv daaih nzauh heix mienh hiuv duqv mbuo se benx Iu-Mienh, gemh dauh mienh, kauv hoqc aiv nyei mienh. Weic naaiv, ninh mbuo longc qaqv hoqc bouh tong waac, mingh haaix yaac oix gorngv bouh tong waac, weic zuqc ninh mbuo hnamv gorngv oix zuqc hnangv naaic cingx daaih caux ninh mbuo nyei doic fih baengh fai fih mbaengc. Weic naaiv, zoux bun mbuo Iu-Mienh nyei mienh lunx mienh yiem njiec norm-norm guoqv, guangc maiv gorngv Iu-Mienh waac. Gunv zoux ziouc maiv haih gorngv Iu-Mienh waac aqv. Naaiv yaac maaih buonc laaix zoux die zoux maa nyei mienh nyei, weic maiv njaaux maiv hatc. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo aengx mangc mingh cuotv hoz nqaang buo biei doic, nzauh heix mbuo nyei Iu-Mienh waac ndortv nzengc aqv. Mbuo gorngv mbuo Iu-Mienh se biux mengh yiem zeiv, yiem mbuo nyei mbuox hnangv. Zien-zien mbuo liemh joux Iu-Mienh waac maiv haih gorngv. Tov yietc zungv Iu-Mienh lunx mienh ih hnoi haiz liuz oix zuqc hnamv longx. Tov zoux die caux zoux maa nyei mienh yaac fih hnangv nyei hnamv longx oc, weic bun mbuo haih caux jienv zaangv Iu-Mienh waac, bun mbuo maaih doic nzipc doic. Naaiv bun mbuo buatc taux nyaiv nyei jauv. Se gorngv mbuo nyaiv nor, mbuo ziouc guangc jienv longx haic nyei jauv, zoux bun longx nyei jauv, maaih jaax-zinh nyei jauv, gunv zoux gunv tiuv jienv mingh, gunv zoux gunv goiv yienc jienv mingh, gunv zoux gunv ndortv jienv mingh. Liuz bun mbuo buatc taux kuv fienx, dongh longx jiex, maaih jaax-zinh jiex bun lungh ndiev maanc mienh. Se gorngv mbuo haiz liuz, mbuo zipv liuz, mbuo corc aengx nyaiv nor, sienx gorngv mbuo ziouc gunv zoux gunv bungx ndortv, gunv zoux gunv goiv yienc. Jiez gorn bun mienh buatc mbuo za'gengh zien-zien nyei yietc dauh sienx Ziouv nyei mienh. Gunv zoux ziouc buatc gunv goiv yienc, gunv zoux ziouc buatc gunv tuix, zoux mingh zoux daaih, zoux nyei sic, gorngv nyei waac, caux biux mengh nyei nyungc-nyungc zoux hnangv maiv sienx Ziouv nyei mienh nor, naaiv ndortv zuqc mbuo ganh, naaiv mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Tov mbuo oix zuqc hnamv longx oc. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv da'yietv ginc gorngv jiex daaih, gorngv taux yie maiv nyaiv weic kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv njoux lungh ndiev maanc mienh. Taux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'nyeic ginc, gorngv taux yie maiv nyaiv weic zuqc yie hiuv duqv yie sienx nyei se dongh haaix dauh. Se gorngv naaic taux mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei se haaix dauh nyei fai? Yie sienx gorngv mbuo hungh hec dau gorngv, yie sienx Ziouv Yesu. Liuz se gorngv aengx naaic gauh ndo deix, Ziouv Yesu se dongh haaix dauh? Ziouv Yesu hnangv haaix nor? Ziouv Yesu maaih haaix nyungc ka'lengc yiem naaiv baamh gen nyei meic zienh, meic ziouv yiem naaiv lungh ndiev? Sienx gorngv maiv zeiz dauh dauh haih dau duqv. Weic naaiv, maaih camv mienh nzuih nyiemc gorngv sienx Ziouv Yesu, mv baac maiv zien-zien hiuv duqv Ziouv Yesu se haaix dauh. Funx Ziouv Yesu hnangv naaiv baamh gen nyei ziex nyungc zienh, yaac funx Ziouv Yesu hnangv baamh gen nyei ziex dauh ziouv, dongh baamh mienh ganh zoux daaih fai ganh funx daaih benx zoux ninh mbuo nyei ziouv bun ninh mbuo zaangc. Se gorngv mbuo funx Ziouv Yesu hnangv naaiv baamh gen nyei zienh, Hnangv naaiv baamh gen nyei ziouv, mbuo ziouc maiv zien-zien nyei hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc se dongh haaix dauh. Mbuo funx hnangv naaiv nor, ziouc zoux bun mbuo nyei sienx fim maiv maaih qaqv sienx, zoux bun mbuo nyei sienx fim sienx dorngc, weic zuqc mbuo maiv zien-zien nyei hiuv Ziouv Yesu Giduc. Ziouv nyei bou, Baulo, benx yietc dauh Faa^li^si, dongh guai nyei wuov jauv mienh, benx maaih lengc maaih mengh nyei mienh. Se gorngv Baulo maiv zien-zien hiuv dingc ninh sienx nyei Ziouv Yesu se dongh haaix dauh nor, gengh aqc duqv bun ninh weic Ziouv Yesu siouc kouv, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh, weic Ziouv Yesu maiv funx ninh ganh nyei maengc. Weic naaiv, bun mbuo buatc taux yietc diuc zien haic nyei leiz, se Baulo za'gengh hiuv dingc ninh sienx nyei Ziouv se dongh haaix dauh. Weic naaiv, ninh cingx daaih gaamv zorqv ninh nyei maengc fungx bun ninh sienx nyei wuov dauh Ziouv, cingx gaamv siev ninh nyei maengc weic ninh sienx wuov dauh Ziouv, se dongh Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, dongh lungh ndiev maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Ih jaax hnoi, mbuo nyei sienx fim maiv duqv hlo faaux, se weic zuqc mbuo maiv zien-zien hiuv duqv mbuo sienx nyei se haaix dauh. Mbuo maiv njiec nzungh yiem Ziouv. Weic naaiv mbuo ziouc hungh haic nyei tuix bouc yiem zoux Ziouv nyei gong, tuix bouc yiem sienx fim. Ziouv nyei waac yiem Ko^lo^si 2 zaang 6 mingh taux 7 yiemc kuinx mbuo hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv, meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Yesu Giduc zoux Ziouv, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor caux ninh juangc maengc ziangh jienv. Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor, ceix jiez daaih sienx duqv wuonv. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv jiez gorn mbuo yiem mbuo nyei hnyouv sienx dingc gorngv Ziouv Tin-Hungh se dongh hlo jiex wuov dauh Ziouv, dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, wuov zanc yie sienx gorngv mbuo ziouc maiv weic kuv fienx zuqc nyaiv aqv. Daaux nzuonx oix zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv weic zunh ninh nyei kuv fienx. Mingh taux haaix, haih gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv-louc, gorngv taux Tin-Hungh nyei gong, gorngv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, ziouc a'hneiv hliou mbuo nyei m'normh mingh muangx. Sienx gorngv nzuonx taux biauv yaac guangc jienv ziangh hoc tih taux Tin-Hungh nyei kuv fienx daux gaux weic. Naaiv nyungc maengc se zien hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv nyungc maengc se zien hiuv duqv ninh sienx nyei Ziouv se dongh haaix dauh. Naaiv nyungc maengc se Tin-Hungh a'hneiv haic nyei maengc. Mbuo Iu-Mienh fingx, taux ih zanc ei mbuo hiuv nor, mbuo yiem njiec 7 norm guoqv. Yiem njiec norm-norm guoqv mbuo Iu-Mienh aengx bun nqoi zoux ziex fingx, fingx dangc, fingx zeux, fingx bienh, fai fingx wiangh, caux aengx maaih camv fingx nyei. Mv baac yietc zungv yiem Ziouv Yesu nyei hnamv gu'nyuoz mbuo benx yietc fingx hnangv. Mbuo benx juangc muoz mienh, yietc zungv benx Ziouv Tin-Hungh nyei dorn-jueiv, hnangv Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Yo^han 3 zaang 1 yiemc gorngv mbuox mbuo, Mangc gaax, Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Ninh bun mbuo duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac maiv zeiz kungx duqv mbuox hnangv, za'gengh benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mienh muoz aac, gengh a'hneiv gau, mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh, mbuo benx juangc muoz, benx juangc yietc norm sin, weic zuqc mbuo maaih nduqc dauh Singx Lingh, nduqc dauh Ziouv, nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Mbuo duqv hnangv naaiv se weic Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh nernh jiex nyei Ziouv, dongh zeix maanc muotc yiem naaiv baamh gen, yaac ziux goux jienv yietc zungv maanc muotc duqv ziangh jienv. Yiem maanc muotc mbu'ndongx maaih mbuo mienh. Tin-Hungh yaac dongh zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav aengx daaih zipv mbuo wuov dauh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh wuov deix. Se gorngv maiv sienx kaux ninh nyei mienh, Ninh oix daaih yaac maaih leiz dingc zuiz nyei wuov dauh Ziouv, dongh haih zorqv liemh sin caux lingh wuonh zoi njiec deic nyuoqc nyei Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv, ninh bun kuv fienx se longx haic nyei fienx, jaaix haic nyei fienx. Naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei hnamv bun taux lungh ndiev maanc mienh, dongh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh nyei mienh, dongh mingh pien Tin-Hungh nyei za'eix nyei mienh, dongh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac mv baac mingh muangx Saadaan nyei waac ziouc caux Ziouv Tin-Hungh doix-dekc nyei mienh. Yietc zungv baamh mienh yangh jienv jaauv mingh deic nyuoqc, dongh zuqc daic wuov diuh jauv. Tin-Hungh yiem tin-dorngh mangc buatc liuz ziouc hnamv haic mbuo lungh ndiev maanc mienh, maiv oix bun mbuo mingh zuqc daic. Weic naaiv cingx daaih bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih cuotv seix hnangv baamh mienh nor, weic haih hiuv duqv mbuo baamh mienh kouv nyei jauv, mau nyei dorngx, ziouc haih bieqc hnyouv mbuo. Liuz ninh haih hingh jiex yietc zungv zuqc seix nyei sic hnangv mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen yiem yaangh buangh zuqc nor. Ziouv Yesu hingh jiex yietc zungv, ziouc haih ndaam mbuo yietc zungv nyei zuiz daic. Ninh yaac aengx hingh jiex daic nyei qaqv. Weic naaiv, Ziouv Yesu cingx daaih maaih qaqv haih njoux yietc zungv lungh ndiev zuiz-mienh. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou da'1 zaang 16 yiemc gorngv nor, naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Hnangv naaic, weic maaih Ziouv Yesu cuotv seix njoux mbuo, weic maaih kuv fienx douc jienv doic jiex doic daaih taux mbuo ih zanc. Se gorngv njang hnoi, hnaang hnoi, fai aengx cuotv mingh lauh deix ziex hnyangx, fai ziepc ziex hnyangx, fai ziex baeqv hnyangx, fai ziex cin hnyangx, Ziouv corc maiv gaengh daaih nor, ih hnoi mbuo haiz nyei kuv fienx, mbuo hiuv liuz nyei kuv fienx corc aengx duqv douc jienv mingh. Mingh taux haaix zanc Ziouv daaih, mingh taux haaix zanc naaiv baamh gen nyei nyungc zeiv jiex cingx dingh. Mienh muoz aac, hnangv naaic, mbuo hnangv haaix nor haih weic naaiv kuv fienx zuqc nyaiv? Yie sienx dingc gorngv, yietc dauh zien-zien sienx Ziouv nyei mienh, maiv weic kuv fienx nyaiv. Daaux nzuonx a'hneiv weic kuv fienx siouc kouv hnangv Baulo nor. A'hneiv weic kuv fienx zuqc mienh gorngv doqc, ki fai mborqv, hnangv Ziouv nyei kuv bou doic jiex doic nzipc jienv daaih nor. Se gorngv maaih ziangh hoc tov mbuo zimh lorz doqc dongh sienx Ziouv nyei douc zong, mbuo ziouc hiuv duqv Ziouv nyei bou doic jiex doic weic kuv fienx zuqc siouc kouv, weic kuv fienx siev maengc, ziouc haih tengx duqv mbuo nyei sienx fim henv faaux nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, zinh ndaangc hnoi mbuo maiv hiuv duqv mbuo zien-zien yiem haaix daaih. Mienh gorngv mbuo mbing benx daaih mbuo yaac sienx. Yiem Janx-Zei Guoqv gorngv mbuo yiem 100 norm jaux zunx daaih mbuo yaac sienx. Mv baac kuv fienx bun mbuo hiuv duqv mbuo se yiem Tin-Hungh zeix daaih. Naaiv mbuo oix zuqc sienx, weic zuqc naaiv se zien haic. Zinh ndaangc hnoi, mbuo maiv hiuv duqv mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen maaih haaix nyungc eix leiz. Mbuo nziex gorngv ziangh weic mbuo ganh, douv nyanc douv hopv weic mbuo ganh. Nziex gorngv zoux haaix nyungc yaac duqv, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux maiv benx haaix nyungc. Weic mbuo hnamv gorngv mbuo nyei sin, mbuo nyei qiex, mbuo nyei maengc se benx mbuo nyei. Weic naaiv ziouc dorh mbuo nyei sin mingh zoux waaic, lorz ziex nyungc daaih hoic mbuo ganh nyei maengc nangv jienv njiec, mingh hopv diuv, hopv in, ndouv zinh, zoux buangh liouh nyei jauv, nipc win, nzorng mienh lo haaix. Mv baac kuv fienx bun mbuo hiuv, mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen, se Ziouv bun mbuo duqv ziangh. Mbuo tauv nyei qiex yiem Ziouv nyei buoz, hnangv yiem Singx Nzung Sou 31 zaang 15 yiemc ei gorngv nor, Yie ziangh nyei hnoi-nyieqc se yiem Ziouv nyei buoz. Ziouv bun mbuo duqv ziangh yiem naaiv baamh gen, maiv gunv maaih dauh ziangh duqv ndaauv, maaih dauh ziangh duqv nangv. Yietc zungv Ziouv oix bun mbuo mouz laanh hiuv duqv ninh yaac sienx kaux ninh. Weic naaiv, mbuo yiem naaiv baamh gen kungx ziangh weic mbuo ganh hnangv se maiv gaengh gaux. oix zuqc ziangh weic Ziouv, oix zuqc sienx Ziouv, oix zuqc hlo faaux yiem Ziouv, yaac oix zuqc aengv Ziouv nyei njang. Weic naaiv, bun mbuo zien-zien nyei buatc taux mbuo mouz dauh mienh nyei gong yiem naaiv baamh gen se za'gengh jaaix haic, maaih jaax-zinh haic, yaac longx haic. Naaiv nyungc gong yaac hniev nyei bun taux mbuo dauh dauh, weic zuqc mbuo tengx Ziouv zoux zorng-zengx. Zinh ndaangc hnoi, mbuo yaac maiv hiuv duqv mbuo daic liuz mbuo mingh haaix. Mienh gorngv daic liuz mbuo butv mienv youh naaiv lungh ndiev mbuo yaac sienx. Fai mienh gorngv mbuo daic liuz mbuo benx juv, benx dungz, fai benx ngongh, mbuo yaac sienx. Ih zanc kuv fienx bun mbuo hiuv duqv gorngv daic liuz mbuo kungx maaih i norm dorngx mingh hnangv, se dongh tin-dorngh caux deic nyuoqc. Sienx kuv fienx nyei mienh fai sienx Yesu nyei mienh duqv mingh tin-dorngh. Maiv sienx nyei mienh mingh deic nyuoqc. Naaiv maiv zeiz haaix dauh baamh mienh weic nzorng weic nouz haaix dauh cingx daaih gorngv cuotv naaiv joux waac. Naaiv joux waac se Tin-Hungh ganh gorngv nyei waac. Weic naaiv, mbuo yiem seix zaangc sienx Ziouv fai maiv sienx za'gengh longc jienv haic nyei, weic zuqc maiv zeiz kungx haih dingc yiem ziangh jienv naaiv seix hnangv, yaac haih dingc liemh da'nyeic seix, dongh mbuo jiex seix mingh nyei wuov seix. Yiem da'nyeic seix mbuo duqv ziangh jienv yietc liuz, yietc liuz maiv daic, duqv ziangh yiem wuov tin-dorngh yietc liuz njien-youh, fai zuqc yiem wuov deic nyuoqc siouc kouv yietc liuz. Naaiv se yiem mbuo ziangh jienv naaiv seix dingc aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, dongh mbuo gorngv daaih nyei yietc zungv, yiem yietc zungv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ganh zoux Ziouv nzengc. Hnangv naaic, tov mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo ganh, mbuo aengx weic Tin-Hungh nyei kuv fienx zuqc nyaiv hnangv maaih mienh nyaiv nyei fai? Tov mbuo oix zuqc zaah longx oc. Ziouv nyei waac yiem Matv^taai Sou da'10 zaang 32 mingh taux 33 yiemc gorngv, Haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie yaac yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac oix nyiemc wuov dauh. Mv baac haaix dauh dorng zuangx maiv nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac maiv nyiemc wuov dauh. Naaiv i yiemc Ging-Sou yaac maaih eix leiz gorngv, haaix dauh dorng zuangx nyaiv yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac oix nyaiv wuov dauh. Mv baac haaix dauh dorng zuangx maiv nyaiv yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac maiv nyaiv wuov dauh. Hnamv nyei mienh muoz aac, hnamv jienv mbuo dauh dauh dongh muangx dienx taaih nyei mienh mingh taux Ziouv nyei nza'hmien, maiv zuqc Ziouv nyaiv mbuo oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun taux yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh.